Retrobem toti aquesta setmana dins Vaquí, se parlarà de chivau e de buòu Camarga. Se parlarà de la fèsta de l'estrambòrd a l'entorn de la corsa camarguenca, monte lo buòu es jamai tuat. Se ditz la Fe di Buòu, e per aquò siáu vengut en Arle, e aicí a l'escasença de la feriá de Pasca. Alòrs veirem leis abrivadas, rescontrarem de gardians, anarem veire li joines rasetaires que fan son entrainament, anarem veire tanben la granda corsa de buòu emé leis as. Visitarem li manadas, monte fau alestir li buòus per anar per la corsa, e fau saupre que Sant Jòrgi es lo sant patron dei gardians. Alòrs, assajarem de ne'n saupre mai sus aquela mitologia a l'entorn de Sant Jòrgi, meme dau costat de Forcauquier. La Fe di Buòu e la bovina, tot aquò es dins Vaquí. E nos vaquí en plen mitan de la feriá d'Arle, mai un moment per parlar de la Fe di Buòu, de la passion de la bovina, siáu emé Guy Chaptal, lo capitani de la Nacion Gardiana, avant darrier li chivaus, li cavaliers. Guy, la Nacion Gardiana, i a doas associacions de cavaliers, i a la Nacion Gardiana e la Confrariá des Gardians. Des Gardians, que son d'amics, de segur, de professionaus. Mai a la Nacion Gardiana, i a tanben d'amators e de professionaus. De segur, i avèm d'amators e de manadiers que son emé nautres, que tot l'an passan per le passa-carrièra e aquí e fan lo trabalh coma se deu, d'amenar de buòus per les abrivadas, per anar faire córrer de buòus dins les arenas que parton di prats e que van jusqu'aux arenas. Alors, la Nacion Gardiana fuguèt fondada per Baroncelli, es l'esperit mistralenc que i a darrier. L'esperit mistralenc que seguís, e Baroncelli organiza emé d'amics la Nacion Gardiana en 1904. Tant que le deuxième tir de bombe n'a pas été effectué, la manifestation n'est pas terminée. Alors, aquí vesèm de cavaliers, de jovents, d'ancians, meme de pequelets, emé la manada Qué, de Bruno Qué, la manada di Montilh, son de gents que lo fan ara just per la fèsta, mai a passat temps èra per menar li chivaus e li buòus is arenas. L'abrivada, oui, consista a menar de buòus di prats jusqu'aux arenas. Avant se passava d'a pè, ara, après es vengut le veïcul ipomobile, après es vengut lo carri, e ara se passa de buòus que fan aquò just per faire lo passatemps, voilà. Alors, i a un biais, i a lo vesèm, fau faire una mena, fau tenir, i a lo manadier qu'es davant, lis autres fau esquichar, de qu'es lo biais? Alors, de segur, fan lo V, fan lo V a l'envèrs, e le buòu rentra dedins. Davant, i aurà lo manadier o lo pelot, e darrièr, es lo gardian que fa venir le buòu emé lo fèrre. Fan lo V, e quand quau vira a drecha, quau para la gaucha, e quand quau vira a gaucha, quau para la drecha. I a de règles a respectar, per de que se fai pas tot lo temps au mitan de barrièras. De segur, es plus bèu, coma lo país de Lunèl, el Lengadòc, o bòn Sant Gilles, e Margue, lo Quelàs, que les buòus son menats d'a pè pendent 3, 4, 5, 6 quilomètres. Alors aquí, vesèm que i a de jovents, fan lis atrapaires, assajan de les faire escapar. E òi, lo ròtle es aquí, que cau menar les buòus, le monde, lo public, deu faire escapar les buòus. E lo gardian deu les gardar au mitan del chivau. Per faire una corsa de buòus, cau alestir le buòu emé dos glands, donc a chaque banda. Au mitan, i a una cocarda qu'es un petit fichu roge, e tot aquò es tenit per de ficèlas que fan lo torn a la basa di banas. Alors justament, ben, avant d'anar a la corsa de buòus, sèm anats en Camargue, en plen mitan, pròchi de Santa Maria de la Mar, veire la manada Renaud, anar veire un pauc per alestir la corsa. Bon, començar per anar li cercar, d'abòrd, lis acampar, que son a 1 quilomètre d'aquí, aquí bestiòs, E puèi après, ben, fau triar. Alòrs, fau triar, ben, s'explica pas, aquò. E fau sortir lo buòu que fau, qu'a de córrer, fau lo sortir dis autres e lo menar dins lo couloir, e puèi alòrs, quand n'i a quatre o cinc, uèi n'i a tres. Es per dissabte, n'i a tres. E en plus, avèm mes dos dontaires. E buòus son joines, son pas tròp abituats, donc, a trabalhar. Fau encocardar. Alòrs, d'abòrd, premièrament, lo buòu es estacat, parce que dejà se passelèjan entre eli, se tuajan, s'èran pas estacats. E puèi alòrs après, ben, n'i a que se laisson faire per encocardar, vai ben, mès n'i a que bolegon, que bolegon, que vos mandan de còps de bana. Avèm toti pres de còps de bana dins li braç, lo sabèm, lo buòu que manda, coma disèm, e lo qu'es brave, lo sabèm. Mès fau totjorn se mesfiar, mès arriba un moment que t'empègon. Alors les glands, c'est les pompons qu'on met sur les cornes des taureaux pour que les raseteurs les attrapent. Donc du coup, on prend la mesure d'un gland qu'on a déjà fait parce qu'on les fait par rapport à la taille des cornes. On le coupe à la taille qu'il faut. Ensuite, l'élastique, on va le coudre pour que ça fasse un rond. Et ensuite, il nous manque le pompon. Donc il faut faire sept tours. Donc deux, trois, quatre, cinq, six, sept. On la coupe. Et ensuite, on coupe ici pour que justement avoir notre pompon. On prend la ficelle pour encocarder. Notre pompon est fait. Ensuite, on vient simplement faire un nœud autour de l'élastique avec la ficelle. Il faut pas que ce bout soit trop long ni trop court, parce qu'il faut pas que ça pende sur l'œil et il faut pas non plus que ça soit collé à la corne. Et un dernier pour fermer le tout. Hop. On coupe. Et voilà, il est prêt à aller sur la corne. Le gland est fait. Il faut en faire autant qu'on a de courses, mais moi en général dans l'année, j'en fais entre 500 et 600 à peu près. Voilà. Marcèu, quant ne'n fau de torns de fiucèla sus la bana dau buòu? Aquò depend de la qualitat de la corsa e de la qualitat dau buòu. De buòus fòrça joines, emé 20 torns, n'i a pron. E puèi, quand arribam ai corsas de l'avenir, alòrs aquí ne'n fau un pauc mai, quatre o cinc torns de mai. E puèi, en arribant ais As, alòrs ais As, ben, i a de buòus que se pòrtan 25 torns, mème n'i a 30. Aquò depend tornamai de la qualitat dau buòu. Li buòus son, quand li metèm dins lo camion, sabon que van trabalhar. Mès dins lo camion es un pauc son ostau, son ben, son un pauc chez eli, que quand rentran dins lo torilh, aquí, i a un pauc mai d'estrès, sabon que aquí van trabalhar dins pas longtemps. Alòrs son un pauc inquiets, son pas tranquilles. E lo soèr es parièr. Entre que li metèm dins lo camion, ça y est, se relachan, son chez eli. Ieu n'ai tres que van córrer. Donc, i a dos de 5 ans e un de 6 ans. Dempuèi 1904 que la manada exista, es important de faire córrer de buòus joines parce que aus As, per arribar aus As, il faut qu'aprenon a trabalhar. E aprene a trabalhar es anar de corsa de liga, au buòu nòu, e puèi au taureau joine, puèi a l'avenir, e per terminar aus As. Un buòu joine a fach un pauc ce que podiá faire, a pas cap de mestièr, a fach quatre corsas dins sa vida, donc, un pauc, es un bestiau, donc a sautat, a fach un pauc lo clown. a far quauqua causa ben, a ben seguir lis òmes, e après a far quauqua betisa, mais de fòrça de joinessa, aquò es normau. Non, es un pauc milhor a gaucha. Se poiriá que siguèsse bon de dos o tres ans, oui. Attendez, chacun son tour, chacun son tour. De la part de taxi, service de 2 jours de plus. Alors, nos vaquí en plen mitan d'una corsa de demonstracion, totjorn a l'escasença d'aquela feriá, e a costat de ieu, Philippe Reg, qu'es un afogat, de segur, mai tanben membre de la comission de la Federacion Francesa de la Corsa Camarguesa, una novèla comission, fau dire lo nom, Philippe. Oh, que se sona Cultura e Patrimòni. Alors, de qué vòu dire? Que l'enveja dau novèu president Adrien Pujol es de remetre davant la lenga e d'autri causas? Oh, la lenga, li costumes, lo costume, e subretot de faire un travalh de formacion pròche dis educators dis escòlas de rasetaires. Ne'n vesèm davant que fan de bon travalh, i a l'escòla de rasetaires d'Arle, de Sant Gilles, de Sant Romieg, un pauc d'en pertot, n'i a que bolegan. N'i a 15 en tot, eh? 15 escòlas. 15 escòlas. E aqueli pichons, mème, n'i a que son fòrça pequelets, eh? Dison lo mot a Nobla, o Dublin o Ternenc? Ah, es un Dublin, es un Dublin, ouais. E sabon pas qu'es un mot provençau. Alors, a Nobla, Dublin, tot aquò son lis atges di bèsti que fau, mai per li pichòts, de segur que fau, li banas son pas desponchadas, se vesèm que i a una proteccion, per çò que per elei es encara un pauc dangerós, an pas l'anticipacion que fau encara, ah, donc son un pauc en aprentissatge, es aquò. Alors, es un espòrt, avant tot. Es un espòrt dangerós, e mème pron dangerós. Vesèm lo jovent qu'assaja emé lo crochet d'arrapar, de derrabar lis atributs, a gland. Aquò, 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 oh. Es la passion avant tot que li fa bolegar, aqueli jovents. Ah, tras que segur, per çò que son pas segurs, d'ailleurs, son pas segurs d'anar ben naut dins l'escalafon de rasetaire. Mai fau començar per aguesta sciéncia. Es un pauc aquò qu'assajam uèi, de veire un pauc sa disposicion per aquò, per çò que fau de qualitat esportiva e de qualitat, e puèi es una cultura tanben, lo biòu, i venèm pas coma aquò, fau un ame, i a un èime, i a un èime a l'entorn de la corsa camarguenca. Alors, la corsa camarguenca es mai de 800 corsas dins l'an, dins Gard, Erau, Bocas de Ròse e un pauc la Vauclusa. E un pauc la Vauclusa, oh, oh. E un gròs centenau de manadiers, de manadas que... I a de manadas, i en a 120, 130 que son dins Cartabèu, 130, 133, normalament. E oficialament, li rasetaires que veirem tot ara, aquí siam en entrainament, mai veirem tot ara li grands que se dison leis as. Le taureau qui entre en piste a pour nom Bendor. Il appartient à la manade Ricard. Il est porteur d'une cocarde à 90 euros et de glands valant 90 euros chacun. La cocarde à 114 euros pour le raseteur Jérôme Martin. E nos vaquí dins li grandas arenas d'Arle, aqueste còp, per aquela corsa camarguenca, emé Annelise Chevalier, una afogada de bovina, mai tanben croniqueuse taurine per li revistas, per La Provença e Midi Libre. Alors, aquí, aquò, lo pichon gland a ramenat 200, 150, 300 euros, quasi. 150 euros, vuei. Alors, avant de lo montar ben, ben aut. Avant de lo derrabar sus la bana dau buòu, i a d'òbra. Çò que vesèm, lo fau dire, encara un còp, li buòus son li reis, son jamai tuats en corsa camarguenca. E son elei li mai importants. Son li buòus que son li vedetas de la corsa. Son elei que son marcats en gròs sus lis afichas, que li rasetaires e lis òmes son marcats en tot pichon. E es ben li buòus que li gents venon veire is arenas per li corsas. Vous êtes responsable de vos tourneurs, je vous leur demanderai de ne pas courir dans les longueurs, s'il vous plaît, merci. Alors, çò qu'avèm son d'òmes, de rasetaires que son en Ligue 1, es lo trofèu des As. I a d'Arlatencs, e en particulier un jovent que se ditz Joachim Cadenat, a 21 ans, es un òme dau país, es son grand retorn, siam fòrça dins l'espèra de son trabalh. Joachim, bon, aviá estat blessat l'an darnier, es son retorn. Bon, es un pauc timide ara, mai quand i a de borra, quand i a de borra, lo vesèm dins li dificultats, es totjorn eu que va au devant, a fòrça qualitat, es vertadier, un vertadier espoir. Alors, vesèm que i a d'òmes que son a man drecha, n'i a que rasetan emé la man gaucha, emé lo crochet, e per li buòus es un pauc parier, sembla. Li buòus son parier, avèm vist lo promier, Bendor, qu'èra pas drechier du tout. A drecha voliá ren veire, es anat qu'a gaucha, e bon, vaquí, a son biais, a son biais de córrer, a ben fach córrer lis òmes tanben. Alors es un plaisir, es un chale de veire aquesta corsa de buòus. Tot es ligat lo monde de la bovina, di gardians, di manadiers, di rasetaires. E çò qu'es important es que i a de simbèus fòrts. Per exemple, Sant Jòrgi. Sant Jòrgi es un simbèu fòrt per li gardians, eh? Ah bon, Sant Jòrgi es lo patron di gardians, es aquí en Arle que lo festejan lo 1er de mai, e i aviá lo representant de la confrariá di gardians. Alors, te propòsi d'en saupre un pauc mai sus Sant Jòrgi, siam anats dau costat de Ganagòbi veire tota la mitologia de Sant Jòrgi. Alain Dervieux et Jean-Yves Planel, l'adjoint délégué aux tauromachie, 5 euros de plus. Les arènes d'Arles, à la dernière minute de course, portent la première ficelle à 1400 euros. Ganagòbi, pròchi Forcauquier, es famós per son monastèri fondat en 960 e tanben per sa mosaïca, que sa qualitat ne'n fai una òbra unica en França. Li bastiments fuguèron abaussonats e tornats bastir mantun còup, mai li luecs èron trevats dempuèi au mens 3000 ans. En 1992, la comunautat benedictina Santa Maria Madeleine de Marsilha, que fins ara demorava a l'abadiá d'Hautecombe, se torna installar sus lo siti. Siam dins un luòc de silenci e adonc cargat d'istòria, cargat de memòria e cargat de fe tanben, fau lo dire, li gents que son aicí fan tot ce que fau per faire passar la fe crestiana. Que ton nom se sanctifique, Paire que siás dins lo cèl. Aquela mosaïca que nos ven de l'Atge Mejan, dau siècle XIIen, pòrta una mena de messatge, lo mai important son li que son darrièr l'autar, ben segur, amont i a un messatge que torna vèrs la lucha entre lo ben e lo mau, e qu'es un tèma constant en aquela epòca. Es una fòrça bèla mosaïca, emé tota una mena de simbòla. La legenda de Sant Jòrge que va tuar lo dragon, evidentament. Quora se regarda aquela mosaïca, çò que parla dejà d'en promier es aquela division per dos, emé la lança que ven tuar lo dragon e que trenca lo tablèu en doas partidas. Una de drecha d'amont, Qu'es la partida ont i a de bèlas causas, dirai, dedins, justament lo bon, e de l'autre costat, monte se tròba de marridas causas, e monte i a lo rèsta dau dragon. Aquela oposicion, dins la simbolica, que representa lo tèma de Sant Jòrdi, donc aquel òme que va tuar lo dragon, donc, que vòu tuar ses passions, e que son representadas per lo dragon e tot ce que i a a son entorn, e de l'autre costat, tot ce que i a de bon dins aqueu chivalier, e segondament, ten dins sa man un boclier, e aqueu boclier sembla que i a una aureòla a son entorn. Es lo poder de la man, e çò que senhoreja dins la volontat de Sant Jòrdi es la volontat de Dieu, donc es la man de Dieu. En mai d'aquò, quora se regarda a son entorn, se vese, donc, un òs de Salomon, qu'es un òs qu'ara, e una mena de trisquèl, qu'es un òs, coma se ditz, tripòde, l'associacion dau quatre e dau tres. L'un que mòstra aquela materialitat dejà mestrejada per lo chivalier e aquela espiritualitat que lo mena a anar tuar lo dragon. Aquò es fòrça important, es a dire qu'entre li dos, lo chivalier vòu acampar tot aquò e faire lo ser, lo ser de l'òme acomplit. E pauràs quand nos ponchona, garda-nos dau mal. Amen. Es la tòca de Sant Jòrdi de venir l'òme acomplit, mai l'es pas, qu'es de lònga a gerir la dualitat. Aqueu qu'illustra l'elevacion e l'acompliment de l'uman es l'arcàngel Sant Michèu, qu'avèm trobat a Forcauquier, subre d'una fònt dau meme nom e que fau descodar per ne'n comprendre lo messatge. Çò qu'es interessant dejà de veire qu'aquela fònt que fuguèt bastida a la debuta dau siècle XVI es estat facha sus l'arquitectura tradicionala sacrada e que donc tot es regular, coma se ditz. Es a dire que totes li formas, alòrs la plus bèla, ben segur, es la flècha que vesètz, e aquela flècha qu'es donc fa emé un angle que li geomètres dison sacrat, dins lo sens qu'es 18 degrats, li que coneisson li règlas d'òr, aquò parla solet, donc es un nombre d'òr, e l'ensems de la fònt intra dins un triangle, qu'es donc equilaterau, e que dona donc lo caractèr sacrat dau luòc. Aquela arquitectura es interessanta tanben perque fa la separacion entre li tres nivèus que son li de la matèria, li, donc, de l'ama e li, donc, de la spiritualitat. E donc, lo domeni de la matèria que, donc, representa au nivèu dau bacin, lo nivèu, donc, de l'ama, lo nivèu de l'emocion, monte l'aiga sòrt, giscle di gargolhas, e puèi d'amont, a la partida, lo tresen nivèu, qu'es lo nivèu espirituau, monte i a aquela flècha que comença d'en bas, donc, emé l'Adam e l'Èva d'un costat o de l'autre, e puèi que monta, que monta, jusque d'amont, e que monta per degrats. I a sièis marchas que arriban sota lei pès de Sant Michèu. Tot comença a l'emboriga de Sant Michèu, es a dire, donc, dins son centre, es a dire, es aquí lo sèti dau seten degrà. E aquò es interessant perque, donc, siam davant pas un òme, mas un arcàngel, e es justament la diferéncia, eu, que mestreja lo dragon, a la diferéncia de Sant Jòrge qu'avèm vist, que eu es forçat de lo tuar, perque donc fau que mestreja si problematica, aquela lucha dins son ame, dins son còr entre lo bon e lo mau, e ici siam après, l'òme qu'es plus un òme, justament es un arcàngel, eu mestreja tot aquò. E donc aquela diferéncia entre lo Sant Michèu que mestreja e lo Sant Jòrge que eu tua lo dragon, es una diferéncia fòrça importanta, justament dins lo caminament de l'iniciat e dins lo camin tanben dau crestian. Avisa li buòus, vaquí una expression de bovina que se pòu legir aquí dedins, la bovina, li mots per lo dire. I a tot çò que fau per li buòus, en país, lis òmes, la manada, li chivaus e mème lo public. Vaquí una bèla idèia en provençau, mé toti lis explicas per comprendre en lenga nòstra la corsa camarguenca. Alòrs, podètz anar veire aqueli corsas camarguencas, de segur, d'en pertot en Provença, en Lengadòc. E pièi podètz retrobar d'autri fòtos, d'autris informacions sus lo Facebook e li mejans sociaus de France 3. 3, e anatz tanben reveire l'emission paca.france3.fr. Bona dimenchada! 650 euros. Le restaurant La Cantina, la porte à Vous êtes bien sur France 3. Cette semaine.